Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, naeng tangihononnami ma hataM na badia i. TondiMi ma na mian di roha nang pingkirannami, na mangurupi jala na patauhon hami, asa tangkas hutangihon jala huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita, i ma turpuk epistel tu Minggu na pa-19-hon dung Trinitatis, tarsurat di buku Psalmen 84, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 7. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Ende sian angka anak ni si Kora. Dengganna i angka ingananMi ale Jahowa Zebaot. Pola do langan jala maras rohangku dibahen lungunna di angka alaman ni Jahowa. Marolopolop do rohangku dohot sibukku tu Debata na mangolu i. Gari amporik jumpangan jabu, jala leangleang dapotan asarna bahen inganan ni angka anakna mandok angka langgatan pamelean tu Ho, ale Jahowa Zebaot, Rajangku dohot Debatangku. Martua ma angka na mangingani bagasMu, sai Ho do pujionna. Martua ma halak, ia di bagasan Ho hagogoonna, ia rohanasida di bagasan manuju dalan na tigor. Angka na umbolus rura partangisan, Ibana do dibahen mualna, gabe maruli pasupasu nasida. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk on, i ma psalmen pujipujian ala parsidohotan di pangoloion tu Debata. Ende ni anak si Kora do turpuk on, i ma di na mangkilala di pambahenan dohot pangurupion ni Debata. Diparhatopot do Debata patipakkon jala paradehon na porlu di ngolu ni parsidohot jala mangoloi Debata. Parolopolopon do na masa di ngolu ni ganup halak na marserep ni roha dohot na manotophon, na marhatopothon asi ni roha ni Tuhan i dohot di na mangargahon bagas joro ni Debata. Ala ni i ma, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, marhite turpuk jamita sadari on, diondolhon do tu hita, asa saluhut angka na porsea di Jahowa, dijou asa mangkangoluhon ulaon na denggan, marhitehite pangkasiholonna dohot pamujionna di huaso dohot hagogoon ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, saleleng hita on so manyatu dohot Tuhan i, langan, maras, jala lungun do pangkilalaanta, godang siholsohononta na mangolu on. Kesepian, jala godang siharaphonon laho pasonang roha. Alai molo tapasada ngolunta dohot Debata, jala sai tongtong porsea hita tu Ibana, sonang jala sabar ma rohanta. Tangkas do disunggulhon di turpuk on, gari pidong na martongatonga langit, na so manabur, na so mangula, jala na so manggotil, gari diparmudu, disarihon, jala dipatipak Debata do inganan hapeahanna dohot parasaranna. Lam hita jolma ma na tinompa ni Debata na so dos dohot na tinompa na asing, na so pangoluon ni Debata. Na porlu naeng tatanda, na porlu naeng taboto, tatopot jala tapatupa ma pelean tu bagas joro ni Debata, gabe hamauliateonta di bagasan serep ni roha, jala tadok ma: Jahowa Sebaot do Debatangku jala Rajangku. Tung tapaima Tuhan i do na bulus marroha ro manopot bagas jorona, jala martangiang tu Ibana di bagasan serep ni roha, gabe jumpangan hatuaon. Naeng umpuji Debata ma nasa pambahenanta tu bagas jorona, jala ndada pola hatahonon i, jala ndang paboaboaon i tu halak na asing. Lumobi tu Tuhanta i, ai diboto Ibana do nasa na tabahen di jorona. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tung dihasiholi Tuhan i do na bulus roha manumpahi jorona, ro di melengkapi angka fasilitas, jala ndang pola pangeahononna. Molo pe sipata tabolus manang taadopi angka hamaolon ro di na mambahen hita tumatangis, alai Tuhan i do patupahon mual hangoluan na pabornokhon jala na mangkorhon pasupasu di hita. Ai ndang adong na so tarpatupa Tuhanta i tu angka na porsea. Boi tajaha di Lukas 1 ayat 37. Alani i, na porlu i ma, na parjolo, porsea hita jala sada tu Ibana, menyatu dengan Kristus. Na paduahon, mangolu hita di bagasan serep ni roha. Na patoluhon, dao sian hita ginjang ni roha. Jala na paopathon, unang tapangasahon angka na tabahen tu hurianta, hahaangginta, nang tu donganta. Tahirim do pasupasu sian Tuhan i, jala tasangkapi, tapasaut ma mamuji Ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, alani i ma domu tu topik minggunta di ari Minggu, na mangondolhon tu hita, rimpas jala hobas tu nasa ulaon na denggan. Alani i tung tarjou do hita saluhutna asa hobas laho mangulahon ulaon na denggan. Alai ingkon angkuanta do, jotjot do hita mangkilala hira songon na so margogo manang so rade dope laho padalanhon panjouon i. Di portibi on na gok hasusaan dohot parungkilon, boha do hita asa tongtong satia mangulahon lomo ni roha ni Tuhan i? Tua ni halak na mangingani bagas joro ni Jahowa, i ma ala di bagas ni Jahowa do tarbege pangajarion sian pamangan ni Jahowa. Pangajarion i ma na mangalehon gogo mangadopi angka hamaolon. Alai lobi sian i saluhut do dijujui asa mangulahon na denggan. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, martua ma hita molo Jahowa panatapan ni rohanta. Tung jotjot do portibi on mangalehon hatuaon na lipe marhite situasi dohot kondisi sian parduru ni hadirionta. Psalmen patandaphon i, ia hatuaon i, i ma nasida na mian di inganan manang bagas ni Jahowa jala mamuji Ibana. Hatuaon na tutu, ndada holan ala ni denggan ni angka usaha manang sian parbue ni ulaon di portibi on. Alai na marharoroan do i sian lomo ni roha ni Jahowa, di na talehon rohanta tu Jahowa, tapangkilalahon ma disi dame na sian Jahowa, ndada songon na nilehon ni portibi on. Torop do halak mangalului hatuaon sian hamoraonna, hagabeon, hasangapon, dohot ribur ni portibi. Hape ndang diboto, ai parsatongkinan do angka i saluhutna, jala na so mangalehon hasonangan na manongtong, jala boi gabe lam tu dangolna pangkilalaanta, ia dung salpu hinauli dohot hariburonna. Tu aha ma di jolma i marlojaloja papunguhon sinadongan, marlojaloja papunguhon arta, hape di ujung ni ngoluna ro ma angka sahit na maol malum, ujungna ndang ninikmati. Tu dia do halaoan ni hasusaan dohot gogona na sai laon tu ujung ni ngoluna, hape tondina dao do sian Tuhan i. I do umbahen na tangkas dipaingot Jesus, tu aha ma nang liat portibi on diomo, hape mago ia tondina. Ala ni i do tung mansai ringkot di hita mangarahon panatapan ni roha nang pingkiranta holan tu Jahowa sambing. Jala tung manang aha pe di ngolunta, holan Debata ma na tapangasahon di pardalanan ni ngolunta. Sai tubu ma di hita sihol ni roha, bongot tu bagas joro, mian di bagas joro ni Jahowa, mandok mauliate di sude na pinamasana di ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa, naung papatarhon hataM na badia i tu tongatonganami. Sungguli tongtong rohanami, Tuhan, asa holan Ho ma na hupangasahon jala na hupatujolo hami di pardalanan ni ngolunami on. Asi ma rohaM, Tuhan, tangihon ma pangidoannami on, ala ni Kristus Jesus Tuhannami. Amen.